Оғдыр обиета есірі анандығар өскі оғыттан сағаныр. Онтан салғы сайдыйта ағыттан өліктен тұтылықтанар. Оғылар бүтін төз өпке онына қайдыға атауыд. Бүгін кепсетейбет оға ағылығарынанар. Күнделе береге күндігір әртшім сұрғы дүгі болықтын. Оғыны ити онына ағыты ден өйді бүллер тенгенен сылжалар олеген беге төрөппүттер. Итини кытта ағылығы ме тенгенен тарихтақ бүт. Бүгін мен эксперім, медицинский наука кандидата Сардана Валерьевна Маркова болар. Сардана Валерьевна, үтеу күнінен? Үтеу күнінен. Оғы, чолан кейдір обиета бұл бейін біргені кене олығын обыраттан тұтылықтақ дені бүтті. Онтан ас түхі оролы ұлары. Оту бейін біргені ол онына мективсер ағылық кене ұтыяра, ағыра, режима, таңна хүйтчара, тоқ бар бірді жетігер біле қандық оранға ұтыяра кеттірі. Қандық ойнырынан ойнырі әме онына барда кетсер. Ағылық бейін энергия берер, бұл оғы энергия берін кене ұлатыр. Ондан оғы тіреуетін күтті кене іс органдарғыр тоқ-тақ стерильный ден бейін атты бүтті. Ол кен оғы әме үйтін иен баран ол онына кешечінгі іс органдара микрофлораннан заселяйсы болалар, онына тоқ бар ферментар өлін керен баралар, жа ол ондан сағланар болалар. Олеген оғы тіреуетіңі ғамай бастықы әмейге бері. Бастықы ға ее үйті болуқта. Оны білген оғы тіреуетін күтті сразу бұл ететтен тақсатын күтті сразу әмейгер, әмейін берелер. Жа сақа елері оғылырын түйі бәйлерін үйттерінен ғаталыры? Бұл кәлінге кәміне әлбәқ ие, әдер ие бәйтін үйтінен әмтерер. Бұл роддомтан тақсаларығар ағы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 ғ
онна онтуларын хеттон брыхена үс игерделе хиджер онтон келин кичер бу алты игерген уже биханы кайба деген болар ие үтүн берер кагырдылым тирехтеге жактар отун Оготун ие балтара ики сагырдылым тирехте онтон үхе ики сагыттан үхе эмтерерге бу оготугар үти надалах эттиктере уже тибет болазар бу белки жиры углеводы тагынан эсе витаминнер атын астан келех тахтыр ого он тукалары эми үтүгере хыр тахтарына он тукалары тибет сабдана валерин онтон билген саңа төрөбү тиелерге собону баболлор ди нен кайда баарыңды Собану баболлор тоо дедеха балык билген самый улахан аллергендерге кирсер. Онын эми аллергия болон сеп, олин бихи брастер билген соба миниттен бу сага эмтерин эрер ийлери токтото сатыбыт. Үтнаа чуди кирет. Оно үттахча ийхек сеп, эми оннук же кирен сеп. Үчүдик атаха мин дестехне, унах минин истехне эми оннук же кирер. Ол аллергияларын қолыбыра қайда бағара қадай көстерді қолыбыра, на аллергия әлбәйбетін бұғытынан қолыбыра? Аллергия әлбәйбетін бұғытынан көтерім барар. Онына онтон бағыры неген түсіп, арас аллергия болыр. Онтон келін бұл оғы өсе вирусына үрінден ұрыдағына бронхатыгар түйен абструктивный бронхит болын түсіп. То есть астма көріне болыр, только астма ботақ бөсе ағалан әлік. Чоғына балығы қаса аттын оғы беребді? Бир саған толбытын кәнеттен. Рут беге оғы садығар ұйанға, хамы бастыға қалық бұд маңы қағады. Ол қағаны білген тұғатағыт хоқтен еместер болуыды. Маңы қашыны тұғы бұл производсадың оғағылығыттан ұрап бұттардер болаққа. Тұғы дейтіға тені калорийнаға наға ұлаққан. Тухата хоқтен болар. Олеген білген атын крупалары оларға беребеді. Қолабыра? Ячневай, пшеннай, кукурузнай, овсянай. Но үсі аммаңнай бұл оға алты егер прикорым бастақы ағылығын сирегер, онына бі овощной пюреттен сағалы бітті. Брокколи не болады? Брокколи от кюх. Өңнях фрукта, оғыротағыттан болуқтақ, тоғы дейтіққа бұл күгіл өте марков, тыйқыва әңен әме аллергияны берелер. Бұл цитрустарттан әтеқтің барығын, цитрустары олғағы апельсин, мандарин, лимон күрдіктары икі сағыттан берехтәқ біт. Виноградный соғы әме икі сағыттан оғаға көңілденер. Теллей оғаға сетте сағыттан
даже хорохидерге литература агролубдан он и кисахаттан ресиртях. Бо фирмен наратибет, олигин оно блибухараларгер састернан келерегер. Ано уттухунан эти унах утин баранан и блипарноя бетер цельное молоко берел битер. Эмие бу улатыр тылы эмие кихикаян утик крусканан литринен испет. Урут унахуларым маны гаяк тыкер кутыктырыр дебетте. Аны келин с возрастом кихулатан истеганай фермент активнага кытчан кэн ол үйті бухарбат. Лактазная недостаточность тен бараны білеген. Олеген үйті хорохчонар білеген вапши испеттір. Үйт ахылдар кефир, сора деген сектарин сөп. Онтон бу именно үйті бәйтінен кэн испеттір. Потому что лактозаны бухарар лактаза ден ферменттара активнага кытчыр. Олата сыл конук астан айы ағыр бұрабылым елі рейін әректе. Олар егер. Сырдана Валеревна, МБН бұ Сахасиринаға педиатрдар союзтырын президенті олар әбіккен. Оны бұ Сахасирин оғылырын дұрубеларын ме чинчей бүйт өрепті әбіккен. Де, ите түмігі қайдақ көстері? Беге организация, бұд әпшесіне организация, Сахасирин педиатрдарын, оғыбрастарын, оны оғы специалистарын түмір. Мана тох пара республикага түйсүстөн такса педиатр кире ол участковый педиатр дар районный педиатр дар онна даны атын специалистер бо о харстабага үлелир педиатрическая служба бар брастер бу үчүнчү бит биге ол бу медицинский институт хифу өтүнүн айтылар бу охотугу сергеолор арктический райондарга мен кетен көрөм менен аллергия лаха олар, бронхиальная астма бар бит. Балыктан ден бар биттер. Оно көрдөк бүне бу төрт астара балык болла, де? Төрт астара болан баран кинерге аллергия бар бит. Кини сытыгар даже сиделиктерине дебит курдук. Оно бу европейский агылык кирендо атынды каханларды олнук аллергия үскүр болбут. Сырдана Валерия Антон, төрөппүт кадар билимандык оготун бир саагар эндил бу аалыгын олох контролур, учоттур деп көрсөттү. Антон колор бу осколадер олор төрөппүт батаяжын бир кетебет эрери, хим бир төрөппүт каянда тери ихтияк болла я агыран. Онну. Ага, төсөпке теринен олор утяныгынен. Ото билген үттілбәйі ғүйде бұдде қасына далақты. Түрген ағылық әлбәмейіға. Осколаға үті гарячи питания, хим бір оны медицинскай үлігіттер көрілдір. Бұ қайдақ ағылық бұғаралары. Гарячи питания дене үті ағылыққа рекомендациялар балдар дұғағы ықтақтыры. Бұ хифу үйінен бар, мединститутқа бар, научно-исследовательский центрға. Лебедева Ульяна Михайловна, кандидат медицинских наук, бу агылык өттүгөр үлелер, кинилер коллектив авторов стандарт, региональный стандарт дин үле билимненер, бу осколаларга оны уяндаргар таргаталар. Таргатыктыра бу билген таксары турур. Ачоны ул кан үлеге кирегай. Олоқ. Бу 1 сентябрдан кирере болу десандыбын. Аныгыз үрәк жылыттан. Мана бу уяндарга, осколаларга сахалы национальный дебит ахыгүлі таргаты дем болар, оны билем нехин. Үреке ханады. Онтон бе бүкүндерге Жакускайдагы Сардана уяңы тиертут. Бу 200 микрорайоны бар. Огоса да оно крачанары сахалы менюнан аталары бит. Ол материал көрөккө. Чыр балыктан кетилет сахалеп пескеден миниге сыта уян кукнатыгар дыргыян алырыр. Асчыттар сарсырда алтаттан түбүгүрөлөр. Бу баны балык бу котлетын оңорабы. Бу миңе эттех, миңе лапсатын бебит оңорабы. Оғағын амтанын табар әлбәк үлігіп түбіге. Мин, тұрой, балық, олықтау, қоғыру таға. 200 бейін оғыға аз тұрғын сүйетін ұрытын толыру жоқтылар. Үйт аға олықсы білән сейлер, риажынка. Мифасил, неделек, это обязательно гелер, он оголо оло собюляни гелер. Бея кырды кутти, бо оголо хайда чуды бу ахгылдар олдар. Мин дегестик, ахарды бы. Бадырлыда!
Манна оңғуылып салағы әтмейне оғылыр бір самай сөбілер астыра. Сақағын ақтан келер оғылыр балыр үхе. Сақағы мен әтмейне неге алдыр оғыр. Қайдағы? Мен неге әс. Үсі сөбін сөбілер үліп ескі. Тәрелке күніскі тұйаға ұғы әбет жақчы амтаннағын онына астығын мәктелер. Оғы сасақтылғана ие әбе ұғыян менеге сахаб олар. Ол жақчы. Сұғыра тіліп бескені таптыла тақтырына еннекетен бұқ орат оғылыры, сақағын сирехтірі соға ден итәтчілер дегерін әлілер. Қасбирді декерген бейді күннәғы ағылығар хақылы түрік аскелдер беттер, онтон бұ детсаатқа ағыр боллақтырына үйт, суырат, сақалы лапсалақ мен, арас еті тоқ ұтон-тон кеселілер, ұтақтар ер болалылар. Уже бігі көрөбіт, оны түріп бүтті бәлірі мен саналарын етелілер. Оны бігі түріп бүтті комитета сылайы мен оғы ағалығын бір-бір келмекке күттіғар, оның кенілері мен білгерге тектерін сөбеді. Етейлері. Бігі төріт ағылық бұтын. Оғылыр бұтығар қырылдақтереттен ағата өретеқтеқ бұт. Еті бір сұрып бұт, екігінен сақалы ағатақ бұтына бігі бұ тұйыз айылқалақ дойдуға терақтеқ болып бұл. Бәйе аға әрелләқ дағаны дойду әте үйті суырата, отон дүліхүйін ұты қырычанары бөғіргітірері болыға. Оның түрі бүттіл өбігі үгәе, оны түрі тас ұғой тетігер бірге бар болықта. Сардана Валерьевна Кырджик, ити ұғыян үлеті қамнаға атын оғы тәрелтілерігер қолабыр болу құрдық де? Оның. Оғы оттың бігі тәріппіттер, оғы тәрелтілері тәрейік бітінерін ада болу ады? Оның. Олығын ол методическі рекомендациялар білімдер. Оның білген бара ұғыянларға бұл республика өтінен тұрғанықтыры. Үшігі соныны көрсәрдің Сардана Валерьевна. Сөп, оның әйгі чинчі егітінен көрдіға силен, йод, цинктен микроэлементтер оғылар бұтырдегі бәттір әбітті? Бұл чинчен көрер үлелер бітігер оғы баттағын аналихын ала бұт. Оның Москваға, үтәмбіт лабораторияға, Центр биотической медицины деңі чинчен көрер бұт. Ол оны районларынан арас-арастыр. Бұл үкі түхінші түбілірін дегі, үкі түхінші үрбе берсілдаққа жүкізгі детсаттарын оғыларын баттаған ұлан көрер бүтігер. Оғыларға тейбет әбіт цинк, оны мет, оны железы. Железы тейбет әден те анемиялақ оғыларға. Олығын маңды қылан көрдіңі ағылық бүтігер үйте темір әттіге железі. Яблықаға бар, бұрға, оны гречкаға, оны клубникаға әлбәқтен литература әтірінен білебіт. Оны бұйықы яблықа бұт ұрақтан келін ұжы лесібеге ұқты ханадалақ. Оны тағынан клубника ме сезон нәрәуі үйлер, білген қатай үйнерәлілер, оны атылылар, бігітіплетсалар бұдығыр. Онтон гречканы хорох оғылыр сөбілі әбеттер. Оны сетерге ол хама әлбәқ темір әттіктәқ группанан атырыр. Сөп, онты бұ үрің асқа қайдақ білген үлі барары, ұрыт оғы үйт кукуната әгенден бар болар әті, білген ол соқ ден етті. Оны қайдақ тәрелері білген олар бөте аз? Білген молочный кухнеден күджік соқ, оныңғар білген поликлиникаларға оғы искусственный үтін малаймүшімден тарғаталылар. Оны лечебный питаниеден бар, оның өме ол көрілден оғыларға именной тарғанар. Отын үте атыланар астарға рекомендуаны институтын питания детейден ярлық бар болуқтақ, оны түріп-түр көріқтәқтір, атылығаларға. Оның сұруға оқып болдағына ұжы бірілебет болар бұлайды, оғыларға көңілдәмәттен. Түріп-түр асатылығарға қандық ингредиенттан құттанықтағай? Ұтын составығар сұрылдағы жер қандық ингредиенттар балары. Оны бұқыланнан білейтәмет е ден бұқылақтыр еті кодтары, усилителдер кодтары, еті глутамат натрия болуын сөп, қандық бет туыз болуын сөп, оны интернеттен көрен бұлықтырын сөп. Бұл усилителдер тұққа жайаларын
арас чайыты. Онтон тиз труга хайдай олар бутугар холора билеген үрюң ағай кіржік ағайықтыға хайлар бия олар бұд. Балғыда ағайықтыға хайлар инне тиз труга хайдай олар. Тиз труга жек жек кусаған. Тиз труга үксе оларғы әлбәк кариес тақтар. Ол бұланы астан әме тұтылық тақты қанады, онына бәлерін көрінулер еттен әме. Бәлерін көрінулерігер оғы тестерін сұнықтақ. Мен бұл ұнаран дейліңе школа ғайджі бітім, оны 12 астақ оғылыр, 6 кластыр, класс ұлғанан ғыра тестерін сұмматтар үйі. Сүрағал жеветтен аттылыр, бұл арсасыз табып бар. Оны түріп бүттер өре тәқтәқтір. Декергенттен сағаланар еді. Ото молочный үй тағылық өттіктен ұлан көрдіңіне оғылыр күджік тварок, кефир, ген қыраты кейелдер. Оны мен түріп бүттерден тұтылықтақ. Кенлер өре тәлдерден. Кей барда өре бүтінен болады. Олеген өретен оғыны үй тағылыға ғырға мен өре тәқанады. Тестерін сұмат оғаларғы анан, оны кенелер түріп тәрігер анан, бейберіп тегер Лаурита Неустроева, стоматолог Сюбетін Истеқа. Профилактика олыс ұлыққаны ролоңыр, олы бәтір бейі бұ оға ие егер сайдарығыр, уже 6 сақсысы егер зачатықтырға алынан керім бар временне тестері. Онтан бәйісі егер пастайын әдірі ғалыр, оны түрі өтін күтті. Алтта егер, төт, бес сағығар, өме ғаңа тестер, пастайын әдістер зашатықтыры өскүр. Ол өскүрігер, сайдарығар үшедік ағыққа, витаминнері, бәған үшедік көріне қынады иеға. Олы бәтір оғы ие егер бастан иетін витаминнерін алыр. Түрің баран бұл ие тиге дайша хайдаргар олус улахана ролу оннур. Диспетин хөпкө хунахпытын нада. Ола бетер күнгә 2-те, ортотундан 2-3 минута хунабыт. Хунахпытынна шотка бутын талабыт. Шотка ме барта растах, ого сағыттан, кихи тихитте, неме тутулыпта. Ола бетер көрал шоткалар давалар, ортоку улахана ме бар. Онна тугуда неме рахсар. Хымнағас, ортоку кытанахте неме рахсар. Ола ме джон-джонтон тутулыпта, кихи кейеға тұспа болар. Иккенен паста талабыд. Паста талар бұтыр әме састабы атынатын стоматолог консультациядар ғыджамырын білек қағып. Тиспетін әме хөпкө хунабыд. Бастан тұран шотқа атын ұланғыд, миллиағатеттен аллара үйе тестергетен суяғыд. Қаз бидді тейхи, төтті, бесті суян барыңғыд. Исет түттен әме миллиеттен аллара түйерағыд. Аллара тестергетен, наоборот, алларадтан үйе. Маңны қырасты атақытына тезге теккер дәтігар, кере, налета, қалбат. Есет түттен әме шүддік суя бұттары бұт, онына жываетіне өттілерін. Бұ маңны шүддік еппейен, суян беребет. Маңны күйдақ бұтына тезге теккер дәтігар, налет, кер, мүністіпат, қалбат, шөткі бардың суяр. Суян ғатан баран хаба бұт, шүддік мейлебітен, тезтербітен тасат түттен әргетер дежененен хуя бұт, массажды бұт. Маңны кеген хуйбап бұт. Маңның құйдақ бұтына барда кербіт қалан, мейлебітін дағаны бағырдық бұт, тезбітін дәлір өк бұт. Тез әрі хумап бұт. Өсі едеспі деген таңылай бұтын, оны хүрінден тыл бұтын сұйық бұтынады. Құрық шоткаларға бәдіз, тұспа әме шоткалақ болар кәнетігер, оны маңның өсі скрибок тілі езіка дейін бар болар. Бұ маңылаңы тезкетіктен керейін дәлетін бардың қомыяғыт. Оны шөлді хайғанан бар өңгер бітағат тез кеті ойын. Білейін болғаны жан барда түргеннек ақылыға ғыр. Түргеннек ұстатын ұйынның бітті. Олда олар оны қоғаған. Тұйықа бігеті тез бірін шөлдік ұстыр болақ бұтына бұтшымыз сайдар, тез бір массаждынар, тез бір тұтылуға күстәк болар. Шөлдік ұставаққа ғыр болаққа. Оғы тиге ғыңаға бұтанны қайдар, сұйғы да сайдың сөп, тезбет әрді қамсан қаян тиге дұғы қалықы ғағаме. Күнді көрәтшілер, дұрылбай болын, асқытын шөлдік тұтығын, тезгетін шөлдік көрінін. Күнді көрінің.
күнделе бери салганар жасардана Валерьевна. Это бихи бери бит ахлык эттенэнда болар, бача педиатры инграмарам бихи дробиэнэ мекосетер болах бетте. Төрөппет оғытын дробиэтэн кайдах билихте ай холору. Сылай, медосмотр, диспансеризация, амболоту, анализтер тұттаран холору дробиэтэн билен сөби. Ото онук диспансеризация бар, бо бир сахагардылы оғаны ұяй көрөбіт, үз сахагардылы хылгы кете көрёхтях бит. Онук медосмотр барыхтах, онтон детсака кирергер медосмотр сылай, детсака медосмотр барыхтах, тұрнос колаға медосмотр. Онна ону тағынан ұрут мегебеске біремеға, этих бремя говорите школьный врач тин, оскола брага, оскола голелир, олонук билигин сухтер, оно бы биги педиатр дарами оно турорса хечебут, бу школьный медицина сайдарыгар, огодоробиятын кетен көрәһинин тургутарга. Ковид кемигер биги дебитемин тунан элбәхтә хетебут, дебитемини билигин бу күн көрән турдан олар бутыгар ярдәр надады. Бо индивидуальный хайдах кирерин постоянно ой хехухтах ден этиллерете уруттаганы ну билигин даганы эми келинге биремега круг оголорго витамин Д беренлер оголорго таста мочекаменная болезнь тасырыта элбен эрерден сурох брастер бахараллар олигин витамин Д тургун анализтан көрен баран бітті бері ханады. Бұл білеген как раз күгіні бұға іспеттер витаминді, онына анализтарын тұттаран көрен баран. Онтықалары үрдік болағана уже іспеттер, күрі болағана хектерін сөп. Онтық қанның астартын бігерді витаминалық бұдан сөйі? Витаминді оғыларғы балыққа ден бар. Онына атын асқа қоқ олығын бігерді әбі әбізәтеліне ехебеді. Осы осы дейді ғарджет жайын қалуырақ олыр бұд саңарбат болыр қағалғалар әме бар, қоғандық саңарар. Оты қоғандық саңарар. Оты ол осы дейді 3-5 састыр ғардылы. Самай қойтабыты саңарбат оғалар 5 састыр ғар саңаралар сен бір. Тоғыр әгер лақтыра болу. Оны хем бір задержка речевого развития ден болыр. Оны кенер логопедка көрдірін, консультациялаған, онына упражнениян орын. Логопед кесіл жақтақтыр. Білер бұқтақын жи, оғай жаңы маңды көр, барынгелақ көр жағы салыр бәші болан. Бұд жағы болайчы, ұбай бұн күтті. Ол тұғының әме бәйті массаж әбет, оның білеген логопед сөбетін істеққа. Сахам жына. Мен бүгін әйеқі сахабын таныла қаған көртжіғі сөбелеқпін бағарамын. Әлбек оғылық ие логопед болын оларым мұн, қолы бұра оғылыр бұр ұтык біләк тебін. Олы бәтер қаз бетте оғыпыты бар анал ұтықтағы. Үті күрдік оғы ұтықтағы көртжіғі салыр кемегер әбетер оғын тұла көртшақ бейінлі қалбып болғаны салбанлағына тұлын болчыға сәйтір. Онтон ұтықтан көртшіғы обырыр кемегер. Оғын болчыға сәйдарын тағынан оғы дұрғону, онны да атын дұрғону рейтерігер, оғыз қамсырға білім болар. Ол тағынан үсі оғы көртшіғы ұтыян өне отығына. Тарбақтарын болчыңынара сайталар. Үгіспі қолыбырай білен олырары болу. Тарбақ болчыңа сайынлағына, тыл болчыңа әміне сайдар. Күнді сақан жоны. Әйге жекірген кеттегер, бағарабын, ил әйе болуқтың, онына істен сыла сығын қанда осты батығар. Көрсі қадерін. Әге күнділі беріне көріғот, көрсетебетін салғығыт, Сардана Валерина жа, онтон беге өреге өмітігір, оға түрәуіні қайдағы кәнекі сылдырға? Статистика көрдірінің түрәуін әлбәқ, бігі
Россия, Ульдинен, нагады первый был батарбыт, вот такой сыгджабыт, Антон был Дальний Восток, федеральный округ, Бастаканнан сыгджабыт. Я кричит, она отрёт генера Боба так полади, он отрёт ему брать идти Канада, все ахты Канада, он бегит отрёт Петербит, остолга оголорун ахантериеллеригер эн тугусвелингите. Кунаи асасты Канада, яхпинада. Идея себе яхалык. Хорох иелер, бүгүн бухаран барахаснагара ми берилдер. Мин ону сыгади хандыбун, ого себе яхалык ахалыкта. Кунаи ахалык бухарылыкта. Онна обязательно кунаи хағы, онна мин бихайт бар болуқтақты. Санцеден өйдебіл биолар бұд ахалыктарғар қайдан жайығай. Бағар көған үш өйдек болан қалын сөп. Санция, эти молочные смеси үттерге да, искусственные үтке, білген бихи Россия, онна Белоруссия үттерін. Оғылыр бұтығар атылған ердектері. Олы сөшей болу де. Болу. Сырданова Леринаджа бүгін олыс интерегіндей етінерейіне бейәкіп сәйіккер мақтына бұйын, жекіндік жүйе сонын етінерден, аны көйін бейі ұсқа олыр бұтығар, аны оғыс аттыр бұтығар, сақалы яс, ділейері бүт, күрәтшілер бұтығар, түріппеттерік бұтығар, анан бағасына бұтын тіре дейқа, жекіндік түріппет оғытын бір сағаттан оны ғағыр дейі ағын қаянды тіре Бир сағаттан бол бақыз, төрі оғыттен. Өске оғыттен. Өске оғыттен. Қаз бірді біттер еқтіға дейін өмін ағылығы? Оның. Жек әргенге ұжы традиция күрдік бар болуқтақ дейін өмін. Бұ оға ағылығы. Сөпте ағылығы. Сөпте ағылығы. Оны білі культура, питание дейінге оғылыр төріп біттерін күтті бірге столғыларын ағықтақтар. Дарубияны еге оғылыр күдігер, онына бейіғы тігер. Күндігір әртшілер, беге беребітін күтті, күнделейін күтті, чәген, чәмдік болуқа.